alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Murubbi keram, alem ulama, activist báin, bála asó buli acá gorí. Allah beggúnore bála rakók, hámica dua gorí, Ramadan mubarak. Yián to ekkán DBTV TV news hoiyar ekkán leká leikké. Te yián bout gurupor mazé duñrer. Te Ogostor 25 tarík, 2017, hédin leikkíl de eriya, zedin 25 August asé, añárar nosol beci hótara óiye Arkanor mazé. Te yiánor uore asé leikkíl de endilla ekkán ciz dahá zar. Te leikké de ere bor makuli leikké. Rakhine zasé zin niki Arkanor mazé Lunsore thep gorí uore, zibá niki zasé 25 cán, 30 cán gáñthi mara giyé de mamala hín loiyóre uore. Toi ere zasé zin niki Rakhine goijjé hoó de zin niki hóraf manúic, en hoiyé tará ziyán hámica leikké eriya. Te hítara zasé zin niki kenteret hoó de asé zin niki mara dóra wagaira zin niki tará goijjé, hínore goijjé de yián ekkán zasé, yián ekkán asé, ekkán plan program hoito sar de eriya, yián ekkán age lóti ekkán plan program, age lóti ekkán endilla ciz, ziyán niki yián zasé óiye. Te ziyán niki 25 Agostor mazé mamala Arkanor mazé óiye, ziyán niki Lunsore, ziyán niki gáñthi ókkol mara giyé, te hín zasé yián maribar adde, maraibar ekkán age lóti yián ekkán plan program hén hoó de. Te híndilla plan program yiánore, te zibá niki Nengendo, Taipong kempo go, Daw Aung San Suu Kyi asé, híba zasé hédin ratiya, ceiya ekkán, ceiya za niyalai de yiánor mazé leikké yián hoó de. Te ziyán niki yián age lóti ekkán program asé, te age lóti program ziyán óiye, yián de ki hoó de, zedún añárar báin ókkole, zedún zasé añárar zimmadar ókkole, hotá tará inor sombonde tozkera goijjé de hítara yó ekkán zanibálla buli zasé, e ciccán ekkán ettefaki ciz en hoiyóre zasé, yián ekkán hotá ere leikké de yián zasé, ainné de eriya, yián ekkán urat de eriya. Te yián zasé yar age zin niki hotá tará hoiyé, ín beggún kessú manúicottú hók hotá ói zargói, kessú manúicottú mis ói zargói, endilla ói zargói. Te tolla buli asé, yián ekkán endilla ekkán esbat dilla, DBV news en hoilé, ibá zasé Burma, Democratic Voice of Burma zibá niki asé, ibár zasé Norway-ttu, te ítarattú leikké de eriya. Te ítara ehón zasé foila Bárot aigileyó, Aung San Suu Kyi hókumot fai bade ítara Bormar bútore goillé goi, tará zasé hámica leikké endilla eriya. Te yar bade yó zasé ere ceiya za ziyán niki leká giyé ettefakor mosola, ziyán niki hotá tará leikké yiánor mazé, todode Rakhine saira uggwá zibá niki commission asé, zibá niki Kofi Annan commission hoibó de ibá eriya, zibá uggwá zasé, Aung San Suu Kyi yó uggwá plan program gorí ar zasé 2016-r e maramari bade zasé uggwá, ibá uggwá endilla uggwá commission banail, ze commissionor mazé zasé endilla bout zasé Borma Muslim asé, bout baro zasé endilla, dhoóñr dhoóñr zasé retired man ókkol asé, yar bade Kofi Annan zasé zibá niki Kobba Kula Tamaga Tutuwa Tuwa Muaccir ibá yó accíl. Te hítara ziyán niki ele, tará commission zibá asé, ibá yó zasé, kula hale ek bosóror bútore zasé research gorí aró ziyán niki Tupeng Mu ziyán niki tarár zasé ekkán niyalaibar ziyán niki tarár, zedún tará research gorí faiyé Arkanor mozlumor zin zulum, genocide goijjé Borma hókumote, hín beggúnor zasé research gorí tará ainné. Te aní bade zasé, aní ar zasé zedin kosá diyé, hédin zasé, héde zasé hon tará ki goijjé hoó de yiánor mazé lamba gorí zasé ere kahani asé. Ere kahani hínor mazé e hotá yián ziyán niki ottú leikké ya, te yián ekkán age lóti ekkán plan program, zaki Bormar zasé, Lunsore gáñthi ókkol zin niki maijjé de maraiyé hoiyóre zasé ziyán tará lekér, tará ekkán yián agottú lóti zasé plan program asé, en hoiyóre ziyán lekér. Te iín beggún zasé lekí ar zasé de, hotá iín zasé zedin gosái diyé, hédin ratiya zasé mamala yián wa baiye en hoiyóre zasé ziyán. Iín zasé ódde Aung San Suu Kyi ye íbar ceiña goijjé dé zasé sambab mazé tará iín leikké en hoódde. Toi yián ekkán hakikot, en hoiyére zasé tará lekí aiyér. Toi lekí de zasé, iín zasé tará, yá baade yó zasé, ziín niki mamela óiye, maramari ziyán óibolla buli óiye aiccé, yián zasé, ehón e mamela yián ziyán niki óiye yián zasé, coting hoódde ze niki age lóti zasé mamela yiánor endilla ekkán giya accíl, tará endilla goríbar accíl, endilla goijjé ettefakor sáte. Te yián zasé Petre Wengi ziba asé, hítara zasé Wengi Racia motafe, tará zasé endilla yián goijjé buli hoiyére zasé, Bormar hókumote goráiye de, goijjé de, yián zasé ódde zeén niki endilla janoré jan boccí, endilla zasé fulicoré fulic, endilla luncoré luncoré ekko zasé endilla mamela yiánor mazé tarár femili só endilla tarár endilla dustiyana, endilla zasé fuañijja, iín beggúnor mazé zasé endilla, endilla mamela yián goráiye de zasé, yián zasé beggúne yiánor sombonde buzá giyé, endilla ekkán zasé mamela yián leikké. Toi lekaleki hotár mazé buzá zadde, mamela yián ekkán cíz, ziyán niki Arkanor mosala ziyán óiye, yián ekkán endilla ekkán cíz, ziyán niki Bormar banaiya program en hoiyére zasé yián hotá leikké deriya. Te zedin leikké edin zasé, Aung San Suu Kyi hotá yián leikké buli hoiyére zasé yián ekkán ódde 25 August ore zasé ekkán link zasé yián mazé aní di deriya. Te iín óilde mor báiyain, propaganda hon zasé iín, kulahal iín ni olon mani. Te last mazé zaiyére ódde, añárar hosuri añárar ói diyaré zasé, fura kome zasé, insáf fán zasé, no faibar adde, muskil óibar, endilla ekkán nuodo aibar, endilla hodún propaganda. Te iínor mazé hodún siyasot asé. Te iín beggún tuwai tuwai niyalai don mani, DVD tará, tará beggúne iín tuli don mani. Te iín zasé, Bormar hókumotor zasé, ziyán niki genocide óre zasé, tará Bormar hókumote añáráre goijjé, añára ehón Bormar refugee ói giyé goi beggúne, ehón illa mozlum ói giyé goi. Te yiánoré zasé ekkán zasé fel dibálla buli adde duniyar mazé arekkán zasé endilla cíz. Tará zasé endilla propaganda ókkol gorédde, te hín hodún zasé tuwai tuwai bair gorí de endilla ekkán cíz edde lager. Te yá baade yó zasé koumor bútore zasé ziín niki propaganda óiye, inor sombonde zasé ehón agor fisor zasé añárattú báfiyar zasé ehón zetté mazé ógiyé goi, ógiyé de hínoré keéngorí añárattún ehón afosor mazé sula gora foré hoódde inor sombonde añárattú báfa foré de óile añárattú zasé endilla propaganda ókkol añára zasé koumor bútore niyalai diyaró. Ehón zasé añárar maa mori giyé, boin mori giyé, iín beggúnor uore zulum ói giyé goi, añárar zaga boni giyé goi, añárar zasé zaga doli félaiye, añárar zasé kula alo Arkan mazé hótom gorí félaiye. Te aziya aiyaré zasé, añára zasé, yián ekkán Aung San Suu Kyi elan goijjil, tará ettefak goijjil zasé, tará endilla ettefak gorí añáráre maijjé buli hoiyaré añáráre mara baiye, añára zasé maijjé, añára yiánor bútore zasé, endilla asé yián hoiyaré zodi añárar bútore ekkán propaganda zodi iín barbar añára tuli aní de óile, te óto de Bormaye ziyán sar yián añára sari niloi zaibo. Te Bormaye sar de, ói añára maijjé, te hítara yó hoódde ki tuáñra maijjó. Te hotá yián ódde propaganda tará yián ané dua. Te etolla buli asé, iín zasé ekkán Rohingya koumolla buli asé, abar zasé beci giya boni zaiboi. Kiyólla fura koumottú añárattú ekkán zasé koum beggúnottú mili zuli ekkán añárattú insáf saá foredde, añárar maa boinor ekkán insáf gora foredde, insáf yián faa foredde. Te yiánor mazé zodi añárar zasé, añárar zasé hosuri añára zodi loidde óile, añára hosuri añára barbar zodi inoré zinda gorí ar Bormar hókumotor muntú loizai didde óile, añára yiánoré zasé kobul goridde óile, yián ekkán zasé hondilla óibo hoódde yián añára beggúne zano. Te iín beggúnottú ekkán zasé propagandattú zasé basí zan beci bála óibo. Allah beggúnore bála rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.